Вежарий, и вай чу кхуьйсина, вай чу кхуьйсина юй те иза? Бехк ма биллаш, важа юкъара вара. Ва алейкум салам. Кхин тӀетоха хӀума дац вай. Хаттарш дале, хаттарш де, дац, дӀадерзор ду вай, иншаллах. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Марша вогӀийла, къоман сий. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Шайн накъост валахьа, сацо веза аша, хьехар дан деза вай, нехан йоӀаца эфире а ваьлла муха вехар ву? Бош волуш волу стаг муха веха, нахана 30 стагана дӀа а гӀерташ, нехан йоӀаца хабарш дийцаш. Алейкум салам. Кхузахь буьйса ю, вежарий, де дац кхузахь. Свет ю латийна. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Делахь мегахь буьйсан, Ӏуьйран, милох хена. Султан Германи, алейкум салам, Ӏийд ламаз фарз ду сунна. Сунна муаккада ду, вай иза Ӏийд ламаз. ЧӀагӀдина суннат ду. Ваьлла со, нийсо ши эфир йина вай хӀинца. Оха хаттарш дайтина дӀадерзор ду вай. Вежарий, хӀара хьарам дуй, важа хьарам дуй бохуш, чу соьга хаттарш ма де дуй. Шуна шайн дика хаа, шайн цӀахь болуш болу шайн дуй, цӀахь болуш болу дешна нахе хатта, жоп лур ду шуна. Адам Мастер, тогда это тебя тоже касается. Вай дийцина долуш долу хӀума дара иза. Ваьлла стагана тӀера сахь даккха ца деза. Бутт ца гина кхана марха ду. Алейкум салам. Мегаш ду, ша чохь дан мегаш ду. Шайна суна чу гӀоле ховш долуш долу хаттарш ма де оха чу соьга дуй. Алейкум салам, брат. Алхьамдулиллах, дешна хьуна дика могуш Дала хьоста. Дела реза хуьлийла кху ваша. Секрет, секрет. Пурма нагахь санна дезалшна тӀера доккхуш хилча, гена валахь, даккха деза, амма чохь болуш хьайн дезалан тӀера хууш хилча, цига пурма даккха езаш хӀума дац. Шу болчу махкахь дешна нах бу, шу маьждиге дешна нах хир бу, цаьрга хатта шайн цигахь долуш долуш долу хаттарш, соьга ца хетташ. Со я Ӏелам стаг вац, я шайх а вац. Нийса боху ас. Ваша, нийса боху ас, дехьа комнати чохь верг. Хазаш воцу санна дӀадахийта. Брат, как удерживать себя от страстей, например, Надо бояться Аллаха Ӏазза ва Джалла. Хьуна хаийла, хьо мичахь валахь, Аллахьна хьо гуш вуй. И тоьал ду-кх стагана, ойла еш волу стагана. Мархий бутт кхобуш ца хилча, число чётный хила дезаш ду я нечётный хила дезаш ду? Муха мархий бутт кхобуш ца хилча, чётный, нечётный? Это как понять? Муьлхханиг ю, просто в последнее время много таких видео. Нохчий ву де, нохчий ма бу со волчу. Не знаю, брат, о каком видео ты говоришь. Да, арабы понимали. Ма ваккха цхьа чу. Бажи мила? Человек не по годам бывает мудрый. Кху чохь цхьа а ма вац, вежарий, кху чу соьга цхьа а хӀума хьаяйтина цхьа а ма вац. Чу запрос хӀума яйтина сага ца хилча, ас мила ву кху чу? Цхьаммо яйтина. Кху чохь вац, ас. Цхьа ИбрахӀим чу ваккха. Се кхуза цхьа ИбрахӀим вац хӀума яйтина. Ма шу дуьйцу ца хаьа суна. Вежарий, кху чу хӀинца пока цхьа а вац чу волуш, чу хьаьжжина цхьа а вац. Сайчунна вуьйш, сехьа бу шуна. ИбрахӀим шен эфире. ХӀа, цхьа воша тохара яздинера соьга, цхьанна воша ву. Цхьа а юкъаваккха аьлла. Диста а хилла, тхой барт а бина, хӀума дийр ду оха Дала мукъалахь. Тура тӀе уьш са Ӏарби матта. Свой чу ва. Свой Ӏавалве. Почему в школах Медины мурджитов много? Брат, значит, ты один из учёных мира, если ты их считаешь мурджитами. Тебе не следует здесь сидеть среди простых людей и среди студентов. Ты должен сидеть там. Свой ца го. Ва алейкум ассалам. Нет, не тяжело, брат. Мы необычные, то есть мы простые люди, и эти люди, которые здесь преподают, тоже как бы, они не понимают ничего, у них нету знаний, поэтому, брат, этот не наш уровень. Ты должен оставить нас в покое и сам где-то открыть университет или какой-то школу и там преподавать должен. Зудчун машен за рулём хаа ца мег. Валей хьо ваша. Хьан вон сан жимахь. Фидай, хьан валаве, Фидай. Перевод ца йо Ӏарби маттахь еша аьлла урокаш. Зудчо аьлларг дича къа дуй? Кара ваха мегар вац, зудчунна кара ваха мегар вац. А и хаттар дар ву уже шек ваьккхи со хьан балхана. Людей за те посты, которые упустил заключение. Нет. Ва алейкум салам, Инг Ансар. Нагахь санна хьан ницкъ ца кхаьчча, марха кхаба, ахь марха хиннаш кхобуш, декхуш кхаба деза. Яа хӀума яа ца еза. Дала ларвойла кху зудчун баланах сан ваша. Чу ваьлла хьуна. Собар делаш. Цхьа ваша хьавеана бахкара. ХӀинца соьга хьаяйтича вай. Дуккха хан яц вай бакъдерг дийцича. Цхьаммо хьаяйтина вай чу со. Всё. Шух.